na Isatu Smile Sesay, ɛn dis na di program Talk to the Camera. Tide di kamɛra kam waka na di eastern part of Freetown fɔ tɔk to pipul we de sɛl biznɛs, fɔ lɛ wi no aw biznɛs tan lɛk fɔ dɛn during this pandemic, ɛn ɔlso tɔk to di yut dɛn, wetin de go ɔn wit dɛn we nɔ de go dɔŋ wɛl wit dɛn, ɛn ɔlso wi want fɔ no wetin di yut dɛn de involve dɛnsɛf in, we dɛn nɔ sɔpoz fɔ involve dɛnsɛf in dat. As wi de na di eastern part naw, wi go stat fɔ tɔk to yutman dɛn. Hello, welcome to this interview. Yu nem? Mohammed Ture. A go want fɔ mek yu tɛl wi rayt naw wetin ɛn wetin yu tink se de go ɔn rayt naw wit di yut dɛn we nɔ sɔpoz fɔ apin. Di we mi na drayva, a no se sɔm yutman dɛn we dɛn de na strit we dɛn de fɔ kɔz trɔbul. Bɔt wetin nɔmɔ mi, di mɔ na mi rayt rayt naw, di mɔ na wi, wi yunyɔn rayt naw nɔ stret. Dat na wan fɔs. Na in de mɔ na mi rayt rayt naw. Dɛn de wi di yut dɛn nɔ gɛt jɔb, especially wi di drayva dɛn naw. Normally, di yunyɔn, wetin a bin no, we dɛn de go luk fɔ di drayva dɛn, dɛn trɔs dɛn motoka ɔ luk fɔ jɔb usay pɔsin go ebul liv, bikɔs wi na famili man dɛn. Yɛ. So wetin egen yu tink se di yut dɛn de du so na di kɔntri we bi fɔ se dɛn nɔ sɔpoz fɔ involve dɛnsɛf in? Fayn. Lɛk dis Crucial fam we dɔn kam so. Na wan, Pampas wata bag dɔn kam. Dan de ɔl de mek wi slip, wi fɔgɛt bɔt ɔltin. Lɛk rayt naw, na Crucial a dɔn smok so. So a dɔn fɔgɛt if a ebul gɛt 2,000, 3,000 fɔ di de, a de ebul go ledɔm. Mi ɛn mi famili, wi go it am. Yɛ. So, bɔt yu se yu na drayva, dɛn yu tɔk bɔt Kush. Na di sistɛm, na di kɔntri. A nɔ de ɔn jɔb rayt naw. So na di sistɛm, na in mek a tɔk so. A nɔ go lay. Bifo a ad mɔ strɛs pan mi, a go du bad. A go lay dɔŋ, a smok, a slip. Yu si mi yay sɛf, ɛ? So a go want fɔ mek yu tɛl wi, lɛk, we pɔsin tek Kush, aw i kin fil? Yɛ, a de fil nays. A de fɔgɛt bɔt ɔltin. Fɔgɛt bɔt ɔltin. Yɛ. So wetin na di mɛsej we yu go sɛn awt de to di authorities dɛn we de in chaj concerning di yut biznɛs na di kɔntri? Wɛl, dan de na di big wan dɛn. Wi dɔn tɔk dis, wi dɔn bɔn, wi dɔn mit wi papa dɛn de tɔk dis. Te tide na di sem sɔfa wi de sɔfa so. Bɔt na wi go de put dɛn bifo. Bɔt we wi de put dɛn bifo, at tayms dɛn nɔ de du wetin wi de want. Na in mek wi de go ɛn sɔfa. Dɛn wi di yutman dɛn bak, sɔm ɔf wi, wi nɔ ivin klos to dɛn. Bikɔs if wi klos to dɛn, dɛn go ivin no wetin wi nid. Na so so pa dɛn nɔmɔ wi de si. So na in mek. So yu gɛt famili? Yɛ, a gɛt mi uman, a gɛt mi pikin. Oke, so aw mɛni pikin yu gɛt? A gɛt fo gyal pikin naw. So aw yu de du rayt naw fɔ tek kia ɔf dɛn? Pas a kam bak tu, a si sɔmbɔdi, a si mi bra, i gi mi. Dɛn mi na senior drayva, a gɛt mi drayvin laysens. Na ɛkspaya i de ɛkspaya, a se fɔ we gɔvmɛnt gi mi am. A nɔ ivin gɛt op. So, thank you very much. Yeah, thank you too. Hello, welcome to this interview. Yu nem? A nem John Dumbuya. A go want fɔ mek yu tɛl wi aw layf tan lɛk fɔ yu rayt naw we wi de in dis pandemic. Wɛl, layf i nɔ izi fɔ mi, ivin fɔ di yutman dɛn na strit. I nɔ izi fɔ ɛvribɔdi so fa bikɔs ɔf way jɔb facilities nɔ de, we gɔvmɛnt de kriet fɔ di yutman dɛn. Nɔ gɛt no factories, lɛk se we yutman dɛn de go fɔ mek dɛn ebul gɛt jɔb. So ɔl ɔf dɛn tin dɛn, if i nɔ de na di kɔntri, so i nɔ go izi. So wi di yutman dɛn, wi de stren. Sɔm yutman dɛn we yu de si na strit, sɔm dɛn de lan wok, sɔm dɛn gɛt pepa, sɔm dɛn go te to yunivasiti, sɔm dɛn go to tertiary institutions dɛn, dɛn gɛt pepa dɛn. Bikɔs ɔf way dɛn de kam na strit, de kam drɛg bikɔs ɔf jɔb facilities dɛn nɔ de. Instead yu ste om, ɔ yu go tif, ɔ yu du ɔda tin, instead yu kam na strit, yu kam drɛg. Ɛn sɔm ɔf wi we de kam na strit, na batul wi de kam batul. Sɔm ɔf wi, wi na graduate dɛn, bikɔs ɔf wi nɔ gɛt, na in mek wi kam batul. Bikɔs wi gɛt uman, wi gɛt wi pikin. So wi nɔ gɛt nɔbɔdi we de gi wi. Pas wi kam na strit, na strit wi de ebul gɛt. So if wi nɔ kam na strit, wi nɔ de ebul gɛt. Wi nɔ gɛt da pɔsin we de go gi mi na os, ɔ da gɔvmɛnt se we de ɛp mi. So wetin ɛgzaktli yu tink se, lɛk, di yut dɛn de du na di kɔntri we dɛn nɔ fɔ involve dɛnsɛf in? Oke, wɛl, to di yutman dɛn, dɛn nɔ fɔ involve dɛnsɛf into violence. Violence, yu fɔ ste fa frɔm violence. Violence, i nɔ gud. I nɔ go pe. Violence nɔ gud fɔ yɔŋ man. Ɔlwez tray fɔ bi straightforward wit ɛnibɔdi so fɔ yu de interact wit, either na os ɔ na strit. Violence nɔ fayn, fɛt nɔ fayn, kɔs nɔ fayn. So wi di yɔŋ man dɛn, tray fɔ bi yusɛf as a simpul sɔmbɔdi, simpul pipul, simpul sitizin na di kɔntri. So wetin yu tink se, lɛk, sɔm ɔf di yutman dɛn kin tek we kin mek most ɔf di tɛm dɛn kin invɔlv in vayolɛns? Oke, wɛl, sɔm dɛn, bikɔs ɔf di drɔgs we dɛn de tek. Sɔm man kin tek drɔgs bikɔs ɔf wat? Di sityueshɔn. Sityueshɔn kin kɛr sɔm man mek i go tek drɔg. Sɔm man kin tek drɔg bikɔs ɔf way? Ɔl di sityueshɔn, di wɛda bad, we yu dɔn tek da drɔg de, so sɔm man de go misbiev fɔ mek i go ebul gɛt. So if a biliv se if dis gɔvmɛnt ɛp wi fɔ kriet jɔb facilities fɔ di yut dɛn, a tink se sɔm ɔf dɛn tin dɛn, bɔku yutman dɛn de kɔmɔt de. Bikɔs Sierra Leone jɔb facilities dɛn bin de, bɔku man dɛn de kɔmɔt mɔnin te dɛn dɔn go drɛg. Di de bad te, yu mɔs gɛt dat 10 grand, 5 grand ɔ 15 grand, yu kin sɔsten yusɛf. Bɔt naw jɔb facilities dɛn nɔ de. So i dɔn mek, na in mek rayt naw bɔku yutman dɛn we yu si tif tif, sɔm man de tek drɔg na fɔ dande bikɔs ɔf jɔb facilities nɔ de. Thank you very much. Yeah, thank you too. Hello, welcome to this interview. Your name? My name is Abdulrahman Sise. As wi de in dis korona pandɛmik, a go want fɔ mek yu tɛl wi aw layf tan lɛk fɔ yu rayt naw. Wɛl, lɛk fɔ mi, yu se, sɔm ɔf di yut dɛn nɔ gɛt jɔb, sɔm ɔf wi nɔ gɛt jɔb, sɔm ɔf wi gɛt. Lɛk we dat mi brɔda bin de analayz, pas motoka pak, wi go lod am, wi gɛt wetin wi fɔ gɛt. Dɛn di aywe, sɔm ɔf wi na drayva, wi de go Enka ɛvride. Dis mɔnin a dɔn lɛf Bo, a dɔn kam. Ɛn di aywe nɔ kin fɔni, di kɔrɔpshɔn de plɛnti na di rod. Di polis dɛn de mɔna wi, wi de lod tri tri, di motoka nɔ go ovalod, i kam. If yu si i nɔ gi mɔni, i lɛf yu. Pas dis ɛn tɛl yu se, e, so so pɔsin nɔ gɛt mask ɔ dis, dɛn ol yu, pul mɔni na yu an, nɔ nɛsisɛri fɔ. Bɔt a tink se una gɛt ɔtɔriti dɛn we fɔ tɔk fɔ una in dat eria kɔnsanin una ɛn di polis dɛn. Una gɛt a yuniɔn. Di ɔtɔriti, dɛn de pafɛkt dɛnsɛf. Ɔlman want tɔn dis, ɔlman want tɔn dis. Dɛn nɔ want no bɔt wisɛf. So as yut, wetin yu tink se kin rili afɛkt di yut dɛn? Lɛk, wetin di yut dɛn kin tek we kin mek dɛn invɔlv in satin tin dɛn we dɛn nɔ sɔpoz fɔ invɔlv ɔn? Wɛl, plɛnti. Bikɔs as fɔ mi, mi nɔ tek am. We a kin si sɔm ɔf dɛn de tek am. Sɔm man de tek am fɔ sɔm rizin. De tek am we fɔ lɛ i nɔ go go ɔfɛnd pɔsin. We tek am se i de fil fayn, i sidɔm kul. So wetin ɛgzaktli yu want fɔ lɛ di gɔvmɛnt ɛn ɔda ɔtɔriti dɛn we de in chaj fɔ yut biznɛs na di kɔntri du fɔ di yut dɛn na dis kɔntri? Bɔt wi de beg di gɔvmɛnt fɔ lɛ dɛn go ebul gɛt we fɔ wi, fɔ fɛn wok fɔ wi na di kɔntri. So, lɛk, uskayn wok yu tink se sɔm ɔf di yut dɛn du we gɔvmɛnt fɔ provayd fɔ dɛn? Wɛl, i plɛnti. Sɔm ɔf wi na drayva, sɔm man na mesin, sɔm man na kapɛnta. I plɛnti. Thank you very much. Thank you. Hello, welcome to this interview. Your name? Mi nem Ibrahim Ali Mansari. A go want fɔ mek yu tɛl wi aw layf tan lɛk fɔ yu rayt naw durin dis korona pandɛmik. Wɛl, di we di layf tan wit mi naw, usay a sidɔm so rayt naw, a nɔ gladi bikɔs ɔf dis sik ya we kam na dis kɔntri ya. Ɛn we dis sik ya dɔn kam, i de mek rayt naw, wetin ɛkstra de wi bin de du, we wi ebul gɛt stand fɔ mek wi gro wi layf in fyuchɔ, i dɔn put am dɔŋ. Yu dɔn si? So we yu de tɔk to wi, put on the face mask properly. Okay, cover the nose also. Put am properly. Oke, dɛn a go want fɔ mek yu tɛl wi wetin yu tink se de go ɔn na dis kɔntri we de afɛkt di yut dɛn na di kɔntri. Wɛl, wetin de gro ɔp na di kɔntri rayt naw we de afɛkt wi di yut dɛn? Wan, lak ɔf jɔb fasiliti. Tu, ɛdyukeshɔn. Ɔldo yɛs, di gɔvmɛnt de tray, de tray wɛl, bɔt i luk sɔmaw bak lak di we wi de si, bikɔs di studɛnt dɛn nɔ de go da we de, aw wi bin lɛk trade we bin de apin. So naw di sityueshɔn wi luk at am, i so rɔf. Ɛn ivin wi di batuman dɛn naw, sɔm ɔf wi na drayva dɛn, sɔm ɔf wi na wok dɔn lɛf wi, wi na pak atɛndant dɛn. Wok nɔ de na di kɔntri. Di kɔntri rili i mɔna fɔ wi di yut dɛn. Wi nɔ gɛt no we it. Sɔksɛs nɔ de. So duya, Papa Gɔvmɛnt, mek i ɛp wi, lɛ wok dɛn kam. Dɛn de se di yutman dɛn nɔ want wok, bɔt wok nɔ de kam. We dis wok kam bak egen, dɛn se pas i go gi mɔni fɔ lɛ i gɛt dis wok ya. Wi nɔ gɛt nɔbɔdi we de ebul tinap ɛn tɔk fɔ wi na dis kɔntri ya, we bi se wi go ebul go bifo wi bak wit di yutman dɛn. We dɛn rɛdi, dɛn se wi aydul. Wi nɔ aydul, wi want du sɔntin, bɔt aw wi go ebul du? Sɔksɛs nɔ de yet. So wetin ɛgzaktli yu tink se kin apin we yutman dɛn kin invɔlv dɛnsɛf we dɛn nɔ sɔpoz fɔ invɔlv dɛnsɛf in dɛn kayn akt dɛn de atɔl? Na lack of job, na in de mek sɔm man dɔn tɔn night carpenter. Wetin na di night carpenter? We na di night carpenter, as aw wi kɔl am, na tifman. Man we de kɔmɔt na nɛt, na in na night carpenter. Yu de lɛf insay di bak keke, yu go tot bikɔs wok nɔ de. Lɛk mi we a sidɔm na ya so, mi na totman. A de tot fɔ mek a ebul gɛt mi daily bread. A de strɔgul rili. A nɔ go tɛl yu lay. So wi de tɛl Papa Gɔvmɛnt mek i ebul kɔnsida wi di yut dɛn na di kɔntri, bikɔs wan, na wi de ebul mek dɛn go sidɔm ɔnda. Na wi de mek bak ɔda man go sidɔm ɔnda. So lɛ dɛn put atɛnshɔn to wi di yut dɛn. Mɔ wi lack of job na dis kɔntri ya. Thank you very much. Thank you, ma. Hello, welcome to this interview. Your name? Aminata Kanu. A go want to mek yu tɛl wi aw biznɛs tan lɛk fɔ yu rayt naw during dis corona pandemic na di kɔntri. Rayt naw, tin tranga fɔ wi, biznɛs nɔ de, na so wi de sɔfa. Biznɛs nɔ de rayt naw. Wi de kɔmɔt ɔnda ren, wi de go fɛn makit. Bɔt usay, bɔt wi nɔ de gɛt. Pas wi ritɔn na wi os dɛn. So yu gɛt pikin, aw mɛni pikin dɛn yu gɛt? Na tu pikin dɛn. So a go want fɔ mek yu tɛl wi aw mɔch yu de spɛn fɔ di de. Na 30,000. Bikɔs na tin tranga. Na wi tri nɔmɔ de na os, na 30,000. Bikɔs no man. So naw a go want fɔ mek yu tɛl wi wetin yu tink se de afɛkt di yut dɛn na di kɔntri. Di yut dɛn, wi de si dɛn, dɛn de go ɛn pas pas. Sɔm man dɛn de go ɛn fɛt fɛt nɔmɔ. Dɛn se bɛtɛ nɔ de. So wetin ɛgzaktli yu want fɔ lɛ dɛn du fɔ di yut dɛn na dis kɔntri? Fɔ lɛ dɛn ɛp dɛn nɔmɔ, bikɔs Ɛp dɛn in wetin? Sɔm man rayt naw nɔ gɛt wok. Lɛ dɛn gi dɛn wok fɔ wetin sɛf. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn out there to di yut dɛn we e bi se dɛn nɔ gɛt natin we dɛn de du, bɔt dɛn sidɔm na os, de tek ɔl tayp ɔf drɔgs? Ɛn di tin tranga de, mi sista. So wetin na di mɛsej we yu go want sɛn to di yut dɛn we jɔs de tek ɔl tayp ɔf drɔgs, lɛk di smok, difrɛn difrɛn tin dɛn we de mek dɛn kin involve in difrɛn acts dɛn we dɛn nɔ sɔpoz fɔ involve on? Lɛk wi so, wi want nɔmɔ lɛ dɛn lɛf bɔt dɛn tin dɛn de. Lɛ ɔlman peshɛnt wetin i de du rayt naw. Bikɔs lɛ dɛn lɛf fɔ go de it dɛn bad bad it dɛn, lɛ dɛn kɔnsɛntret wetin dɛn de du. Na so wi want rayt naw. Thank you very much. Oke. Hello, welcome to this interview. Your name? Mi nem Mariama. Oke, a go want fɔ mek yu tɛl wi wetin yu de sɛl. Na Wetex a de sɛl. Naw, a go want fɔ mek yu tɛl wi, as a uman, yu de sɛl Wetex, dɛn yu se yu de go skul. Wetin de afɛkt una dɛn gal pikin dɛn we de sɛl so rayt naw? As yut, wetin de afɛkt una? Rayt naw, wetin de afɛkt wi na mɔni, wi de fɛn mɔni. Mɔni nɔ de na di kɔntri. Wi want gɛt mɔni fɔ go de sɛl makit ɛn fɔ go na skul. So we yu kin go sɛl, wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we yu kin fesin, we yu nɔ lɛk atɔl? Wetin kin apin wit yu we yu nɔ lɛk? We yu kin tot fɔ go sɛl so, wetin de apin we yu nɔ lɛk atɔl? Lɛk wetin ɛn wetin kin go ɔn na trit we bi se yu nɔ lɛk dan de? Bɔt yu biznɛs, ɔ na ida bɔt yu? Kɔs sɔm man dɛn de akt, lɛk so dis so we a de sɛl so, if a so dis prayz ya, sɔm man dɛn de grɔmbul, dɛn se dis makit ya in dia. So wi nɔ de ebul gɛt bɛtɛ sɛl. So wetin na di mɛsej we yu go sɛn out there to Papa Gɔvmɛnt? So a want lɛ Papa Gɔvmɛnt ɛp wi da say de. Dɛn ɛp wi fɔ wi skul biznɛs, mɔ skul matirial dɛn. Lɛk buks, pɛn, pɛnsil, dɛn yunifɔm, shus, dɛn Papa Gɔvmɛnt tray fɔ wi. Mɔ fɔ di mɔni biznɛs say. So na gɔvmɛnt skul yu de atɛnd ɔ na prayvet skul? Na gɔvmɛnt skul. Fɔm ɔmɔs yu de? Fɔm 3. Thank you very much. You're welcome. As una dɔn lisin to wetin yut na di eastern part of Freetown tɔk abawt wetin de go ɔn rayt naw we nɔ de go dɔŋ wɛl wit dɛn, ɛn ɔlso dɛn tɔk abawt wetin di yut dɛn de du na di kɔntri we i bi se dɛn nɔ fɔ involve dɛnsɛf in. Ɛn pipul dɛnsɛf we de sɛl dɔn ɔlso tɔk abawt aw di biznɛs tan lɛk fɔ dɛn during dis corona pandemic. Mi na Aisatu Smile Sesay. Until we meet again to another edition of the program Talk to the Camera, I say tata.